Já, Róni, sem leikur á morgun, verður hann eitthvað frábrugðinn í spilamennsku heldur en fyrir leikurinn? Já, sýnist það hjá þeim. Þeir eru allavega að segja að þeir séu að fara að breyta einhverju, en maður veit ekki, þeir kannski koma til með að vera aðeins meira með boltan en við, en svo sást við erum alltaf virkilega skipulagðir og erum búin að spila góðum varnarleik núna í síðustu fjóra leiki, þannig að hérna, við erum tilbúin. Króatíski fjölmiðlar eru kannski svolítið að gagnrýna króatíska liðið fyrir að taka ekki nægilega mikla áhættu og sækja ekki nægilega mikið manni fleiri, heldur að þið básinni enn frekar til sóknar á morgun? Það verður bara komið ljós, við hérna, þeir leiðum þeim bara að tala og leiðum bara leikmenn þeirra að tala og við berum virðingu fyrir þeim, við veit að þeir bera virðingu fyrir okkur líka. Við sáum það að við erum með hjarta á réttu stað, við erum að leggja okkur fram og hérna og við vitum það að þeir eru alveg með virðingu fyrir okkur, við erum með virðingu fyrir þeim en þetta bara verður að koma í ljós á morgun og ef þeir spila meiri sóknabalta þá erum við allavega búin að spila það góðan varnarleik á móti þeim að hérna, þeir eru að koma til með að vera smeyki við að brjóta okkur niður af því að þeir gerðu það ekki á föstudaginn. Er það ekki svolítið lykillinn að ná upp sama varnarleik og við náðum í fyrirleiknum? Jú, akkurat, við náttúrulega fáum alltaf okkar færi og hérna, ef við náum að spila þennan sterka varnarleik og halda þeim með núllinu þá náttúrulega er þetta út í allar mark sem telur og ef við náum að skora eitt þá er náttúrulega pressan öll á þeim en hérna, en eins og segir, við bara spilum okkar leik og ef þetta gerist þá gerist það þá getum við fagnað saman eftir leik. Þessi leikvangur er gríðarlegt ferlíki, heldur að íslenskir áhorfendur ná eitthvað að njóta sín á þessum velli? Já, það getur vel verið, þeir er allavega að gera það á móti Noregi úti og hérna, og við vitum að þeir eru að fara að koma hérna Íslendingar sem að eru að styðja við okkur og hérna vonandi náður upp einhverju stemningu og en maður hefur heyrt að þeir eru erfitt með að selja með hérna út að náttúrulega hvernig þetta fór á Íslandi en hérna bara vonandi verið góð stemningin og bara hafa gaman þess. Þrátt fyrir að liðið sé að já, mögulega 90 mínútum frá HM sæti þá eru þið leikmenn svona salla rólegir og haldið ykkar kyrir bara? Já, við höldum kúlunni bara, það þýðir ekkit annað, ef við erum eitthvað stressaðir þá getur þetta farið bara illa og hérna, já, við erum bara að halda kúlunni og halda ykkur í jörðinni og þá sé svona stutt í HM sæti en eins og sé, við erum að halda þessu rólega og einbytta okkur bara að spila mörskur.